Foilta go Loch Atitlan, Guatemala. Sé an loch seo an ceann is daine I Meirceá Láir le fad de 300 is a 10 méadar. Tá 3 volcán agus 2 bhaile déag timpeall an locha. Taisteal méga Santa Cruz ceantas na Baltia beaga ar an loch ó Antigua. Ceaptar go dógad an timoint 3 uair clig ar an mos ach stoppamar ar feadh uaireanta mar gheall ar agóid. Tá méid gramatha an seo I gcóir ar a laghad gá uaireanais agus níl is agam cad atá ag tarlú agus níl is gom conas ar caitheann beidh mé ag srise go Loch Atitlan. Tá míad an seo le thart ar ceann uaireanais agus ceapan gur protest atá ann. Tá siad ag caint an sin tá rud árá acu ní hiigim cad atá a gceist. Sais múl. Faoi dhearra tháinig deireadh leis an agóid agus frisimir baile panachaitéal. Ón áit sin, thug mé bád an a tartálaach go Santa Cruz, tuisc nach bhfuil sé inreachtainna ar thalamh. Né uair tar éis Antigua a ágáil tá míad tar éis srise an seo go Santa Cruz ar Loch Atitlan. Ba cóir go bhfuil sé 3 uair ach look, tarlaíonn sé bhí mé ag caint le duine túil agus dúirt sé go raibh protest ar siúil, tuisc nach bhfuil daoine sásta leis an rialtas, so cad atá nua an sin. Tá riad an seo agus tá mé ag fanacht I mrúna hóige eile agus chuir mé seomra príomhádach in áirithe ach rinne mé de rúdar sin, so seo sais úna úntaach domtá úna orm ach tá sé go amach chun na spás féin bheith ag gom agus tá an brúna hóige seo go híoming. Cúla mé go raibh sé sais sean agus go raibh sé an seo le fada agus go raibh anna cuid gníomhíochtaí agus mar sin de buntach leis ach tá sé actually go húntaach. Tá sána cá bíon sais dinéir tailig cá so anna communal is tóca. So seo é an seomra Frida ar istí go Frida laba gacród mar sin agus tá míad go díreach I nádúr an seo. Ar madan, tá mé féin agus cúpla coide ag dul ar siúlóid, tógann sé thart ar 3 uair clig, agus tá míad ag dul an seo ó Santa Cruz go dtí an 100 baile eile San Marcos. Now deirtar go bhfuil sé beagánú don séireach tuisc go gcuideann daoine de cuid stuff ar an slí, so tá idir gá aganna faoi an goháin seo thuairt dom. Cíag mé cad atá na daoine eile ag déanamh, tá sé níos sábháilte an grúpa, so tá grúpa de 5 gcuin cappa meid dul, so tásúla gom le cúnamh déag meid sé cearcalóir tuisc gur bhálum an áileacht seo a Rointlib agus San Marcos a Rointlib comá tuisc go deirtar go bhfuil sé go híoming ar fad. So bhairtíar mar chun go háin a thuairtling agus chun iad a curvhalach agus le cúnamh é beag sé sin cearcalóir, so tá míad ag amacht. Siúlaigh. Tá an áit seo go híoming ar fad. Tá anasásta go méid ítheamháin eile fóca agus láháin fóca go an seo. Cáin fánaíocht a dhéanamh, beagánú snáb a dhéanamh. Tá sé nach mór cosú leis an idáil le cúiséigean. Chun sé sin I gcuine orm. Ní is gom céin fá. Tá míad ag siúil tríd an 100 baile agus tá sé cógalóise, tá na páistí ag dul ar scoil agus mar sin de agus tá sé sábháilte go leir go dtí aris. Tá anna chuid daoine timpeall na háise bhaicas le dia.
Lads tá sé te tá míad nach mór leislí tríd inis agus tá an log heaving. So Tommy is San Marcos dúrcanis agus bhí lón den sco a going. Bhí sé go híoming ar fad Commodore ní ghuiine an tan bhír agus bhí sé anías ar fad le anna chuid éile véganach agus mar sin de anna sláán túil. So tá an ann ithe rís an nómh buchas le dia ach bí anna seimpli bhí rís agus glasrí agam agus bhí sé den sco ar fad anna sláán túil ar fad séird a bhí uam agus anis Tommy ag siúil tríd tá sé go híoming ar fad agus Tommy chun beidir chun snáb eile a dhéanamh. Wow, ar gárad sin liom taisteach tá sé códain agus có-ord fair play to. Yeah, níl an liom sin dom, no. Is si cín mé leis an domadóireacht. Bhí mé sásta mo leagan beagín féin a dhéanamh. Tar éis fánaíocht a dhéanamh ar San Marcos, d'fhilimar ar Santa Cruz ar bhád Lancia, díreach in ann de stoirm mhór. Ar ábharí an tíal bhí ihe maic oscailta sa bhrúna hóige, agus fuair mé an deis ceantas mo chuid árán féin a chana. Been all the places that I never would if I was with you, and I'm content with life and its chases, while you have found somebody new, because I'm a new person now, and life is much better and brighter on this side of town. I sold my ex's bike yesterday, and now I'm going far away. Whoa. Díomh ar maidin lá álainn eile an seo ar Santa Cruz. Bhí maidin sa déanach agam, toscraibh ihe déanach agam, so bhí mé ag buin tanamh an Láir agus ag Old Cafe agus bhí bric fásta evening agam sa bhrúna hóige le ghána perdida con mis amigos. Bhála an Spáise.
a leir is le a chuirde so bhí sin go híoming ar fad toscail sé díreach ar an isca tá an volcán tá sé go háling ar fad so a nuamh ní raibh plán daon agam caithfidh mé dul go dtí an príomh Cahar nu an príomh áit Fánaíocht a rís an nuamh tá mé ag fanacht ann a nocht tuisc go bhfuil bus an lua agam ar maidin so tá bus ag a 5:00 ar maidin agam ar as go Mexico ach tá ag dul go réún difriúla Mexico tá ag dul go Chiapas go cahar darban am San Cristobal de las Casas agus tá ag tnú leis ach tá actually brona chun an áit íoming seo ágáil tá sé háling. So ní raibh fear flean agam den lá a nuamh bhís ag smíanamh beidir dul chuig baile eile agus tá clú agus cáilecha de rudí de friúla gach ceannacha ach an sin ceap mé go bhfuil an isce seo go híomh ar fad so ceapam go bhfuilm chun níos mó caiacála dhéanamh gosúla flowers a rís ach níl an GoPro agam a thuile ach tá na raircanna ón isce go hálainn comma so tám chun díal maith a ála is tá ag siúil tríd agus beag mé chuir ceiste ar roinn daoine faoin kayaking. Ceart glóir ahrú planana tuisc an báiste ag teachtasteach a níos fécinn sé anadurcha agus factory saoil an sin hena féin tá sé churbáistí agus an seo in Loch Atitlan nuair thosaíonn sé churbáistí ní stopan sé le fada so ní fiú kit atá a gceist leis so caithfidh mé drop mé rud éigent dropa éigent an sin so caithfidh mé plan eile a fháil a níos. So rinne mé cinna ach tá mé inis fluch báise so thóg mé an bád arás go Fánaíocht seo an áit a bhfuilm ag fanachtainis agus seo é an brúna hóige nua tá linn snowbád seo so ní raibh agsúla sin agus tá mé an ardáin leis nó raircanna íoming ar fad ach an bád bhí an báisteach ag teachtasteach bhí sé garbh glóir má bholach bocht ach so ní féidir am séáil isteach a níos go dtí dó agus níos níl sé ach lehuiirtaréis a dóí ag nó rud éigent so féidir go siúlaigh mé timpeall is féidir leat siúlóid tá sé 4 kilométer is dócha go dtí Santa Catarina agus sin baile anna bheag ach tá Springs te ann gur féidir leat bheith ag snámh ann agus cé go bhfuil sé ag churbáistí tá sé bhd níos fearnis ná mar bhí agus bhlam mé bhlam rud dhéanamh leis an nádúir seo. Lads, ní lis gom cad dhéanamh mé. Bhíos chun siúlóid go Santa Catarina agus téigh sé go maith ar an léirscáil agus an sin nuair bhíos ag siúlóid amach as an cathair. Ní raibh aon gosán bhí an bóthar an a cúm agus níor éigh sé sa bháilteach leis an trocht agus mar sinnde bhí sé an ómarcha so cas mé timpeall arís nílam chun é sinna dhéanamh an nómh a ceapas gur a bhí a gceist fánaíocht ach ní dócha go bhfuil so ní lis gom cad a dhéanamh mé anis bhíidir just féach timpeall Fánaíocht ach bhlam rud a dhéanamh leis an nádúir so siúlaigh mé timpeall beagáín deirtear go bhfuil marga an a bhain seo ach níl spás gom ag mo bhla chun aon rud a ceannach so siúlaigh mé timpeall beidir go mbeoch deirtear gur bhfuil pobl expat an seo go mbíonn daoine ag obair ón baile seo agus mar sinnde. Bhfuil gach céine cúpla uair níos déanaí rinne mé roinnt seapadóireacht faoi dhearra fuair mé fáin clúsa fuair mé cúpla brontanas bhíos agsúil le beagáí nádúir ach níl sé sin rilí an seo i panna ní dócha seachas an áit seo é le playa an trás ní fécinn sé rógláin cosúla é ach tá an raigh anna bheith ar fad
Seo é an Loch Atitlan ar fad agus tá daoine áitiúla timpeall na háite. Tá sé anna dheas agus tá marga agus mar sin de fíorheas an seo cafe do creta formé affogato tuscraibh ceann mar sinúam agus bhí sé den sco tá anna cuid cafe bia fiol héintach agus mar sin da an seo tá sé sa hippie. So, bhí mé ag siúil timpeall an locha an sin agus bhí sé anna dheas agus rinne méid a rúd omláin faoin caiacal. Agus an sin chunig mé seachtán le caiac tá siad sean galore. Ach faoi tá mé ag déanamh an caiacal faoi go an seo in Guatemala agus le cúnamh dé tá agla orm fiú chun é a rá ach le cúnamh dé beidh sé níos fearr ná an céad uair nóair cail mé an GoPro i Flores. Féicear an fí seán sin, Flores. So tá méid dul timpeall an cósta buáín an seo, tháinig mé saoil an sin, so tá leabhar déanta gom hena féin agus díreachlum ag iarraigh dul ar neas san isce arís. Hasig sé ag stelabáistí, so tám cíalmhar, nílam chun dul amach sa bháisteach, tám chun fannacht an seo le cúnamh dé nílacha ann. Mé sé faoin ground ag fannacht don bháisteach. Tá sé cosú leis an bhaile. Well, 5 nóméid dig agus tá mé fós an seo ag feadh cúpla nóméid. Buchas a dia gach céine. Rúda bheith é gachród ceart galore. Tá fluc báta agus cuma faoi sin tá sé bhd níos sira actually chun é dhéanamh an seo ag panachtseil ná in na bailte beaga eile tá timpeall na háite an seo Santa Cruz agus mar sinne. I nómh is Santa Cruz dúirt siad go bhfuil sé 7 gach uair agus an seo tá sé 25 quetzales gach uair. Agus sin cúnteach. Chraap mé an cuid eile do matrónóna deireadh in Guatemala ag breathnú ar lína gréine. Bhí na dahanna códráma túil leis na bolcáin hanúla sa cúra. Mion sunra gur cílig go raibh sé ceantas na lína gréine is fearr a chonig mé ar an tros ar fad. Guatemala bhí sé th bar. Is léir nach bhfuil na hacfaní céine ag Guatemala ná Stát Yucatán agus Belize comá tá an bochtanas le feiceáil an seo ach ag an aim céine tá an trosathireacht an seo agus tá na raircanna gacrod na daoine tá siad jazz, béasach agus leann siad go bog tá an cultúr mágic an seo go láidir. Go háirtha an seo ag an Loch actually tá nach mór gach céine is mágic iad, so tá sin anna samú comá le feiceáil, tá siad gléasta go tradiisiúnta, tá siad fíorheas. So Guatemala bhí tú ar aus caiicís do chreita an seo agus go dtí an céadáil eile. Slán libh! Sais difriú ná chalatá oi oh na fáinne clúsa hí tá sé san isce gána méid go banúsach tá taréis fáinne clúsa nua caiún teleféin nílas gom cholas a hála sé sin bhí ag fécinn san isce arís agus táim si bhéh an fáinne clúsa so sin da nuacht an nómh. Yo quiero pana. Yeah, it's even pana, all right. Pana gurkig.